Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali di channel AB Global TV. Kali ini saya ingin memasang konektor F connector untuk TV digital, yaitu pemasangan konektor ke kabel RG6. Ini kabelnya merek Belden. Kita siapkan kabelnya terlebih dahulu. Kita potong sesuai dengan kebutuhan. Silakan teman-teman pilih kabel yang bagus untuk kualitasnya yang bagus. Kemudian ini kita siapkan F konektornya. Ini jenisnya kompres, jadi nanti kita butuhkan tang kompres. Kita buka terlebih dahulu kabel RG56 nya dengan pengupas kabel. Kemudian kita bersihkan atau kita pisahkan serabutnya. Kita potong terlebih dahulu untuk intinya. Jangan lupa antara inti dan serabut harus tidak boleh tersambung. Kita potong agar tidak short ke intinya. Samping itu intinya kita kerok sedikit agar koneksi ke konektor lebih bagus. Ini kita pasang konektornya, konektor jenis kompres. Kita tekan dengan menggunakan tang sampai mentok. Oke, ini kita sudah pasang. Kemudian kita pakaikan tang kompres buat menjepitnya. Jika kepanjangan silahkan potong intinya. Oke, satu sisi kita sudah buat. Kemudian di sisi satunya lagi kita lakukan pemasangan konektor seperti sisi sebelahnya. Oke, buat teman-teman yang baru bergabung, yang baru menemukan channel saya, silakan untuk klik tombol subscribe, bunyikan loncengnya, dan silakan share informasi ini ke semuanya. Yang udah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih. Ini sisi dari kabel satu lagi yang kita akan pasang konektornya. Sama seperti yang sisi sebelah tadi, kita pastikan masuk ke dalam dan ujungnya antara inti dan serabut tidak boleh short atau tidak boleh terhubung. Jadi kabel ini berpengaruh sekali terhadap kualitas sinyal dari siaran TV. Jadi pastikan kualitas dan pemasangan konektor harus benar-benar bagus. Oke, ini kita kompres dengan tang kompres dan selesai. Oke, terima kasih buat teman-teman. Ini hasilnya sudah selesai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.